No nii, tere tulemast kuulama, ma eeldan, et endiselt Eesti värskemat diski podcasti täiesti kettas. Teine osa siis, minu nimi Tambet Nugin, minuga koos endiselt Tartu juuksurite suurim hirm Mikk Mõts. Tere kõigile. Ja Eesti kõige puhtama Mitsubishi omanik Markus Saarepuu. Tere. Tervist, nii. Võtame siis alustuseks äkki esimese osa kokku. Vaatasin natukene statistikat. YouTube'is 800 vaatamist, kokku 115 tundi, Spotify's 200, kokku 65 tundi. Et Spotify's on küll vähem kuulamisi, aga inimesed kuulavad usinavalt, võib-olla on asi meie nägudes. YouTube'is keskmine vaatamine oli palju madalam YouTube'is, nagu vaatamise aeg. Aga ma arvan, et 1000 vaatamist siis kokku ja mingi 200 tundi peaaegu kuulamist, nii et ma arvan, et täitsa okei. Suur võit. Ma arvan ka, täitsa okei. Et mis tagasisided on, mis te ise olete kuulnud, mis keegi rääkinud on? Pigem ikkagi positiivset, et kuna väga palju ei ole tehtud sellist podcasti värki, siis mina ühtegi nii-öelda halba sõna pole kuulnud, et pigem kurdeti, et liiga lühike, nii et ainult pigem siiamaani positiivne. Ja mul on täpselt samamoodi, et kõik, kes on kuulanud või midagi kirjutanud või mis iganes, siis ikkagi väga hea tagasiside on olnud. Aga võib-olla on jälle see, et ei taheta siis nii-öelda kriitikat anda, aga alati ootame ka konstruktiivset kriitikat. Ära kutsu kurja õuele. ma proovisin ikka survestada inimesi, ma läksin esimese küsimusena, küsisin nagu, et palun, et olge nagu hästi-hästi ausad. Öelge päriselt, mis nagu jäi mulje, aga midagi nagu väga halba ei kuulnud. No muidugi Janno sõber mul Tallinnast, kes on siuke konkreetne Eesti mees, ütles, mulle see naljatlemine seal alguses ei meeldinud väga, muidu oli täitsa hea. Aga ma ütlesin, et ega seda vist ära ka päris ei jäta. Jaa, pigem mitte. Aga jaa, muidu on okei. Mis ma kuulsin veel oli see, et öeldi ka tegelikult vist, et kuulaja küsimusi võiks isegi natuke rohkem olla. Oli küll, jah. Et täna me vist natukene jätame rohkem aega, kuna me tegime nüüd Facebookis tegime ka küsitluse, väga palju häid küsimusi tuli, et võib-olla täna räägime natukene pikemalt nendest kuulaja küsimustest, aga muus mõttes ma arvan, et jah, jääb see kontseptsioon praegu sarnaseks, et tänased teemad ongi siis, mis meil siis on, natuke räägime alguses üldist juttu, siis arutame läbi suuremad ja väiksemad võistlused Eestis ja välismaal ja lõpuks siis võtamegi kuulaja küsimused. Et jah, alustame siis, meil on üks väike siuke tutvustusmäng ka mõeldud, teeme seda mingid osad siin, kuni leiame mingi lahedama idee või kui oleme juba ennast nii ära tutvustanud, et millestki rääkida ei ole. Alustuseks hea häälestus võib-olla lihtsalt mängu näol, nii et... Jah, et Markus, mis me täna teeme? No täna meil on selline mäng, kutid, nagu M-kumb. Ehk siis üks küsib, teine vastab. M-kumb loodame, et mingisugused lollus ei ole, on ju. Janno nimel. Ei, Janno huvides. Jaa. Teeme siis niimoodi, et mina küsin siis Mikult, Mikk küsib Tambetilt, Tambet minult. Ja meil on igal ühel siis palju, kolm küsimust, nii et... Just. Nii et alustame. No ma alustan. Kas Mäetaguse esimene või Konopiste esimene? Suht sarnased rajad, üks on ülesmäge, teine allamäge, aga ma valiksin, jääme siis kodumaale kindlaks, et valin Mäetaguse esimese. Ma küsin Tambetilt sellise küsimuse, et kas pokker või diskgolf? No ma öeldiks disk ikkagi, praegu küll kindlalt disk. Kaunis. Aga vaata, nad on tegelikult nii erinevad asjad, et neil on mõlemal on väga suurt plussid, aga praegu ma ütleks, et pigem disk. Tavai, teeme nii. Markusele siis koos mingi hästi lühikese põhjendusega ka. Kas Kõrvemaa või Elva? Ma ütleks Elva, sellepärast, et Kõrvemaal ma ei ole ühtegi normaalset ringi veel oma elu jaoks kokku pannud. Lihtne vastus. Nii, siis ma küsiksin Mikk sinu käest, kas Ari-Matti Mustonen või Kevin Grünwald? Oleneb nüüd milles? Ei, selles mõttes, et naljakas. No Ari-Matti vist on küll USAs käinud, aga kui Kevin USAsse läheks, ma arvan, tal oleks veel kõvemini läbi, nii et jään Grünwaldi juurde. Tampsilt küsin siuke natuke mentaalne diski küsimus, aga kui sa peaksid tripla võtma, kas sa helistaksid selle võtta esimesel või viimasel? Igal pool võetud neid. Kõik numbrid läbi. Ma arvan, et ma eelistaks võib-olla alguses.
sest vaata lõpus ikkagi võtad, siis on ikkagi, lähed selle paha emotsiooniga, lähed nagu ära, see võib-olla rohkem nagu kriibib hinge, vaata. Võtame esimesel. Võtame esimesel. Jõekäärus siis on võimalus. Siis on esimesel. Nii natukene selline filosoofilisem küsimus, tegelikult ei ole ka. Kas 5 Pro Touri etappi nimelt full kinni makstud, saad mängima minna või 10 tonni sulas kätte kohe praegu? 5 Pro Touri etappi. Okei. Mikk, sinu käest ma küsiksin sellist asja. Kas plussi mängida pigem Anniko Rammil või Roosil? Keeruline küsimus, aga alles Anniko Ammil plussi sai tehtud, seega ma seda korrata ei taha, nüüd võtame Roosi seekord siis. Mu viimane küsimus Tambetile. Paarismäng, kas Erki Noolega või Nubluga? Erki Nool. Erki Nool, pole küsimust. Sorry, mul ei ole Nublu vastu midagi, aga ma olen ikka Spordimees. tiim Erki. Tiim Erki. Nii, ja mul on viimane küsimus üldse. Just. Kas 10 liitrit limonaadi või 1 liiter vett? Nagu kumba rohkem on? Noh, mõtle siis nagu loogist limonaadi ikka. Mahumees. Mahu pealt. Täpselt, Mart Meeru. Nii, täpselt. Nii, okei, väga hea tutvustusring tehtud, räägime hästi kiiresti sponsoritest. Meil kõigil siin täna just värsked Polofitit seljas, nii endiselt siis on Polofit sponsor meil. Särke veel jagub, minge haarake. Võtke ligi, praegu on hea hind ka ja siis teine asi, mida natukene tutvustame täna, on selline asi nagu discgolfi, nüüd on ühesõnaga discgolfi mälumäng. See on siis selline, no teie olete mänginud, Markus tegelikult oli ju peamine koostaja, ühesõnaga, kuidas süsteem on? No, süsteem on iseenesest väga lihtne. Üks mingisugune väide kaardil, 3 küsimust, kerge, keskmine, raske, vastavalt siis palju punkte oli 1, 2, 3. Ja annad lihtsalt agukaartidele, selles suhtes. Jah. Nii et kes käivad mingi võistlustel või niisama tahavad mängida midagi, minu arust on täpselt selline, et on nagu raskusastmed on ka erinevad, kerge, keskmine, raske, et ta on põnev nii nagu algajatele võib-olla, kui ka siis sellistele, kes juba teavad päris hästi seda mängu. Et mälumängud.ee on see, ma panen selle lingi ka juurde ja praegu maksab 20 €, nii et minge haarake ligi hea suveks. Yes. Täpselt nii, kõikidele nii targematele kui ka vähem targematele diski alal on seal küsimusi, et täitsa siuksed, millest mina varemgi kuulnud polnud. Ta on isegi vist selline, vaata, et seda saavad ka mitte discgolfarid mängida, et seal ei ole midagi sellist, et okei, osad on väga spetsiifilised, aga osad on sellised, et põhimõtteliselt, et ma ei tea, sünnida tead juba. Jah, põhimõtteliselt küll. Et võtke ligi. Võtke ligi muidugi. Nii, mis meil oli siin veel? Võistlused siis järgmiseks, jah? Sponsorid on räägitud, sissejuhatus on räägitud. Võistlused, räägime, ma siis esimese, või tegelikult see oli vist sinu teema rohkem, millest täna siis räägime? Et kohalikud võistlused discgolfis Eestis, viimasel ajal nüüd enamus neist Annikoru rajal toimunud on, ehk siis Annikoru Open ja Annikoru EDGL, ja võib-olla isegi tulemustesse kohe esimese asjana ei sukelduks, vaid räägiks äkki rajast natuke. Et nüüd suvised Eesti meistrivõistlused toimuvad ka Annikoru rajal, ei tea, kas ta täpselt selliseks jääb, aga nüüd viimasel ajal ta siukse uuenduskuuri läbinud on. Ja vaatasin statistikat, ehk siis nüüd nii Annikoru Openil kui ka Annikoru EDGL-il ei tehtud mitte ühtegi pougivaba ringi, mis oli suhteliselt siuke mõtlema panev, et rada on ikkagi läinud tegelikult päris palju raskemaks. Kuigi selliseid sisulisi muudatusi on vähe, et esimene rada 5, 17 võib-olla natuke kuskil veel, aga OB-sid on väga palju koomale tõmmatud, et ja samamoodi seda fakti kinnitab ka Annikoru Openi nii-öelda ajalugu, et 2023 võideti siis koondskooriga -23, 2024 -22 ja nüüd see aasta -20, kuigi tase on nagu kogu aeg tõusev, aga skoor on läinud väiksemaks. Et ma ei tea, kuidas teil endale, te ju ise ka võistlesite, mis teie rajast arvate? No, raja kohta mul tegelikult väga palju selles suhtes midagi laita ei ole otseselt, et ma ütleks seda, et kõik rajad peavad ka arenema. Et seal ei ole minu meelest varianti see, et tavai, et lähme sama asjaga, lähme edasi, et ühel hetkel sellist muutubki väga lihtsaks. Aga
mulle meeldib kõige rohkem vist 5. raja uuendus, et too on minu meelest selline vise, et noh, peab nagu väga hästi tabama. Et seal on muidugi esimene rada on ka muudetud, on ju, et aga see on saanud hästi palju negatiivset kriitikat sellest, seda ma arvan, et me oleme kõik kuulnud ja ise võib-olla ka mõelnud, et seal tegelikult ei ole käppi, on ju, aga ma arvan seda, et Margus ja CEO teevad seal väga head tööd, et ma usun, et nad võtavad seal veel puid maha, sest see mõte on tegelikult ülihea, see green on väga ilus seal, et ja ma ütleks, et tegelikult rada sobib väga hästi avarajaks. Ja vise on ka tegelikult tehniline, et ta ei ole ainult haiser, vaid sa pead ikkagi sirgu viskama, back'iga peab üle minema, et selles mõttes on cool. Aga ma ise, kui ma Annikoru raja peale mõtlesin, siis mõlemal võistlusel tegelikult lõpplahendused olid väga huvitavad. Et kui ma ei eksi, siis mõlemad võistlused poodiumi kohad jaotati ümber mänguga. Ja ma hakkasingi mõtlema, et viimased 2 rada on tegelikult just eestikatele mõeldes ka nagu väga head. Just sellepärast, et see separation, mis seal võib tekkida. Ehk siis see vahe näiteks 17. sul on täiesti mängus iigel ja seda me ka nägime, et päris mitmed mängijad. Mu enda puulis Kaspar Kukk demonstreeris mulle seda, nii et sain näha, kuidas asi käib ja samas võeti ka Bogisid duubleid sealt palju ja ka viimane rada, et kui näiteks sul on viimane ring, 2-3 viset vahet, 2 viimast rada täiesti võivad selle ümber keerata, et selles mõttes nagu ülilahe. Jaa. See 17. tii pealt ise ikkagi eriti sul pressure ka on, siis ei ole nagu üldse lihtne. Ja seal eksid, siis läheb kohe madinaks müttamiseks seal metsa vahel. Ei, ma olen nõus, algus tegelikult ka, ega see esimene rada nagu algust tundus nagu veel hullem, kui ta päriselt, mul oli ka esimene mõte nagu, et mis asja, et nagu siin ei ole nagu mitte mingit loogilist seda, aga tegelikult lõpuks hakkad ise natukene juba paremini aru saama, siis näed juba teisi puule ka, vaata, kui ma käisin teid veits kädisin. Te saite enamus seal jumala hästi, sina said greenil ilusti ja okei, ma saan aru, sa peadki sealt nagu väga-väga õigest kohast läbi saama edasi, aga tegelikult see on nagu, kui ta veel natukene tööd ka saab, siis tegelikult avarajaks on nagu, ta ei ole nagu nii hull nagu alguses tundus, ta ei ole kõige loogilisem rada, aga aga mul näiteks ka, nüüd ma olen 10 ringi mänginud ja rada on nagu mitte lihtsamaks läinud, aga loogilisemaks ja ma saangi aru, et hästi tihti sa saadki iga viske eest, mis sa eksid, sa saad karistada ja seda näitab ka see statistika, mis ma enne mainisin, et mitte ühtegi puhast ringi. Et jällegi see ka eestikate mõttes on selles mõttes väga lahe, et sul igaüks võib väga õnnestuda, igaüks võib väga ka ebaõnnestuda selle raja peal. Aga selle esimesega vaata on see, või ütleme niimoodi, et sa ütlesid, vaata, sa oled 10 ringi teinud ja nagu vise tundub loogilisem, eks kui me mõtleme näiteks, et kui me mingisugust rada mängimegi 1 ring versus mingisugune 15 ringi, siis tegelikult ongi, kui sa oled 15 ringi ära mänginud, tegelikult kõik tundub nagu väga loogilisena, et ma võin enda näitelt võin tuua Dendro näite, et kunagi ma ainult seda mängisingi, põhimõtteliselt ainult seda, sest Tartus on Roosit ja siis kui Roosi tekkis, ma ei tahtnud sinna minna, aga ja siis oligi niimoodi, et ma nagu võisin ükskõik mis kett, aga ükskõik mis viset teha ja ma teadsin, et see on alati ringis. Et see on nagu mingisugune siuke asi, ma arvan, et mis on ka nagu hea nipp eestikateks, suht kõigile, et lihtsalt mängige seda rada nii palju, kui te saate, nii et nagu paha hakkab, sest need visked tegelikult muutuvad lihtsamaks. Saadki proovida erinevaid asju ja nii edasi. Aga üks asi on veel põnev, et Front9 mängib oluliselt keerulisemalt ja see ei ole ainult minu arvamus, vaatasin Annikoru Openi Kaseki oli esimene ring, seal küll on kõik divisionid, et see ei ole nagu ainult MPO või nii-öelda pro-päeva tulemused, aga Front9 nii-öelda siis keskmiselt kogu esimesed 9 rada mängis 6,2 viset üle parri. See oli ka väga tuuline päev, ma selle mainin ära. Ja Back9 mängis 3,8. Ehk siis vahe on jällegi tugev, aga see ei ole üldse halb minu arust. Ei, seda muidugi. Aga see nagu makes sense vaata, sest seal, mis on metsarajad juba lõpus, see, kus on see fore käpp on ju, saad pihta on pördi mängus, Saarekas on võrdlemisi tehtav on ju ja sealt on nagu järjest sellised tehtavamad rajad. See par 5 juba, vaata, seal ju võeti 9 ja 10 see nädala vahetus ka. Ja ongi tegelikult Annikorus lahe see ka, et tuul hakkab tegelikult väga lihtsasti mõjutama. Et see, ma arvan, eestikateks sobib ja ma olen kuulnud, et vist Annikoru poisid plaanivad veel rada paremaks ka teha ja tegelikult alati heas korras, et selles mõttes jällegi müts maha ja alati muudatustega tuleb kriitika kaasa, aga väga palju ka positiivset, et mina ütleks ka, et hästi tehtud tegelikult. Aga selle esimese 9 jutu peale korraks siin, mis te arvate seda, et kas, okei, ma olen ise näiteks kuulnud seda, et osad ütlevadki, et ma tahaks lihtsalt esimese 5 rajaga maha saada või 6 rajaga maha saada, ja siis lihtsalt edasi minna, on ju. Et aga kuidas see nagu mentaalselt mõjub näiteks, et kui ma näiteks olengi mingi 7 rajaga olen, ma ei tea, +2 on ju, siis ma tegelikult selle taga 9-ga pean ju võtma päris korralikult.
nojah, aga lõpuks on vist ikkagi see, et tuleb ikkagi üks rada korraga mängida, sest näiteks siinsamas nüüd Annika Rueide-Kellil mul oli hea näide nagu sellest, et mul ei olnud, no nagu te teate, mul ei olnud nagu mingit head õnnestumist, mul peaaegu ühtegi nagu sellist head ringi Annikorus ei olnud, ja siis just ka see algus, tunnetuslikult oli endal ka nagu raskem just see esimene pool, ja ma mängisin selle esimese poole nagu mängisin okeilt, kas 8 või 9 olin üks alla või midagi, ja siis just lõpuosad, siis kuidagi oligi nagu vaata selline käis see mingi alateadlik siuke mental shift nagu, et raske osa on läbi vaata. Ja siis, aga see nii-öelda lihtsam osa, ehk see tagumine, tegelikult see ei ole midagi lihtsat, sa eksid natukene drive'iga, sa puukikki oled kuskil võsas, saad rolle, asju, värki-särki, et tegelikult seal ei ole nagu midagi lihtsat, et ikkagi selles mõttes ongi minu arust nagu, mis on nagu hea, väga hea raja ja hea raja vahe ongi see, et ta hoiab sind nagu kogu aeg nagu kiki varvukil veits vaata. Et sa ei saa nagu ühtegi korda nagu gaasi maha võtta põhimõtteliselt. Ja ma ütleks, Annikor on täpselt see rada ka, sest nüüd, kui need OB-d on koomale tõmmatud, iga eksimus tegelikult maksab sulle kätte, sest et ka lay-up'id erinevatel radadel, kui mõelda näiteks, ütleme teine, kolmas, kui sa eksid suhteliselt sinna puudesse, mitte isegi esimestesse, vaid teine, kolmas, sul ei ole need lay-up'id kõige lihtsamad, sest et fairway ääres on tegelikult päris puine see värk ja ka OB-d, näiteks kolmandal, natukene näiteks lähenemisega pikaks, rollid asjad väga lihtsalt tulema, et ta hoiab sind, ta nagu nõuab väga täpseid viskeid tegelikult. Ja see ongi täpselt siuke rada, mis tegelikult võiks Estikateks ka sobida, ma arvan. Omast kogemust võin öelda, et kolmandal rajal sai Annikor Openil 20 pealt üritatud lay-up'ida, tuul tuli alla, oli noob ääres, putsin alarauda, veeres mingi 9 peale, putsin alarauda, kukkus sinna samma, kindel 5, Ja, ongi. Teisel oli mul täpselt sama, et ma eksisin mõlemad päevad drive'iga ja kuidagi jump putiga pead üritama läheneda, aga eks iga meeter loeb ka, et kui sa oled seal samm paremal, jälle täiesti teistsugune liin, et midagi lihtsalt tegelikult ei ole. Ma arvan, et Estikateks väga okei, väga rada. Ja mul näiteks esimese rajaga oli ka päris huvitav, kus jälle need OB tulevad mängu. Ma ütleks, ma tegin 2 päeva täpselt samasuguse viske. Üks päev võtsin esimesel. Võtsin esimene päev OB4, teine päev 2. Ja oligi see, et ketas hakkas feidima gramm liiga hilja. Sai puukiki ja see lõi kohe OB-sse ketta ja polnud mingit variantigi. Teine päev ta hakkas, ütleme, 1-2 meetrit varem feidima ja õnnestus nagu väga hästi. Et ta surub hästi täpne sind olema. Jaa. Ei on küll, selles mõttes on see esimene, kuigi see nagu see tee korvini võib-olla ei ole nagu kõige selgem, aga just see nagu see eeltöö seal ees, et sa ei saa nagu, sa oled sinna tii peale, sa tead, et sa ei saa mingit plönni panna, sest siis sa oled seal paremal puudes on ja sealt ei ole mitte midagi teha põhimõtteliselt. Sa ei saa nagu liiga raiuma minna muidugi, selles mõttes ta on nagu ei nice on. See on lahe. Aga ma korra uurin veel seda, et mis te arvate, mis Pro-rajal kõige lihtsam, kõige raskem võiks olla? Lihtsalt võib-olla, mis te ise arvate või? Saarekas on kõige lihtsam. 14. Ma ei usu. Ma arvan, et kõige lihtsam on äkki 8 äkki või? 8 oli üks lihtsamatest, aga tegelikult 10. No õuna, et selle unustasime. Kõige raskem oli... Oota, ma mõtlen. 6. Nüüd EDGL-i ajal Openi ajal oli ta üks raskematest, aga nüüd, kui EDGL-i ajal tuult eriti ei olnud, siis oli hoopis 11. Kõige keerulisem. Jah, ka loogiline rada tegelikult. Seal on ka vaata OB üli lähedal tegelikult ja iga puukik, mis sa seal saad, on väga suure tõenäosusega OB. Igan küll, jah. Nii et, aga positiivse poole pealt ka, et ainult rasketest radadest ei räägi ja ma tahaks välja tuua Daniel Mehise tegelikult. Et nii Annikor Openi kui Annikor EDGL-i, kas ta nüüd jäi päris mõlemas äkki top 10-sse ja viimane päev Annikor EDGL-il -7. See oli retsring. Arvestades, et Annikor nõuab tegelikult pikkasid viskeid ja tegelikult väga hästi ka tuulega toime tulemist, siis müts maa Danieles. Jaa, see oli kõva, sest ma pärast seda ringi vaatasin neid tulemusi ja siis, kui ma nägin, et Daniel oli nagu korralikult tõusnud, mul oli ülihea meel ja siis ma vaatasin, mis koori ta mängis, vaatasin -7 ja siis ma mõtlesin, et vau. Austus. Kui vana Daniel on? 12 või? Ikka väike. Vahe vaadata seal piltide peal ka, vaatad kõik mingid suured mehed seal ja siis on Daniel mingi. Ja kõigile kott pähe. Jaa, absoluutselt kõigile. Väga rets, jah. Ma ei teagi, kas võib-olla siis mainime korraga, et Respos toimus ka amatöör EDGL samal ajal. Käime kiirelt võitjad üle. Ehk siis FJ18 divisjoni võitja Merili Suustalu, MJ18 divisjoni võitja siis Andrei Pirko,
vaatasin, tegi ka väga tummise vist äkki 11 alla oli boksiga 11 jah, väga rets. FA3-s Liis Kindel, MA3-s Rainer Kala, FA2-s Mari-Liis Joa, MA2-s Oliver Raik, ProMaster Women 50 oli Anneli Kodasmaa, ProMaster 50 mehed siis oli Ago Sambla ja ProMaster 60 mehed Jaanus Sülla. Kas äkki saad sellega üle vaadata, kas Rainer Kala ei viskanud ka topsi või? Kohe uurin, aga seni ka siis palju õnne kõikidele ka Ammi tuuri võitjatele. Jaa, sest tegelikult Tambet näiteks, kui sa mõtled selle peale, et Respo Am-tuur on ju, noh, nagu EDGL, et palju siis oleks mänginud miinust 2 ringi peale? Ma ei tea, ma just käisin paar päeva tagasi, Tambet pärast 8. läks juba vihaseks ja tahtis koju ära minna. Ma ei kujuta ettegi, ma ei tea, ega ma ei ole Respos väga palju ringe teinud, aga ma ei kujuta ette muidugi. Ühe ringi peale 5 ikka alla mängid ei või? No võiks. Ja Rainer Kala ja 6. pani topsi. Väga reits tegelikult. Ja Andrei Pirko tegi lihtsalt 11 alla, kas ta vist tegi topsi ei pannud või pani, kohe uurin. Sest ja minu meelest oli see, et Margit Kurvitsäki postitas mingisuguse selle, et MA3 video puhul on ju 2 topsi või midagi siukest oli pildis, et päris huvitav asi. Hoopis Maro Männist oli topsi pannud juunioritest, ma mäletsin seda valesti. Aga topse päris palju ikkagi. Korralikult jah. No Respas juhtub. Jaa, kas kodusele diskil tõmbame joone alla või vaatame veel, kuidas meil ajaga on? Ma arvan küll jah, mis me välismaal, mis meil seal on. Võib korra tegelikult veel mainida ka seda, et Mauri ülemvõim siis EDGL-il sai ka peatatud, et Mattias Villota suutis siis lõpuks midagi vastu teha. Keegi lõpetas ära, jah. Kuigi ka ikkagi väga pingelise ümbermänguga, et ma ei tea, 4 rada nad vist ümber mängisid ja samamoodi kui 3. koha peal oli väga tihe ümbermäng. Üks huvitav fakt veel, minu meelest on niimoodi, et EDGL-il äkki Mauri võitis sellepärast, ta puttis Hazardist sealt viimasel rajal saarelt väljast puttis OCP sisse ja nüüd EDGL-i all puttis ta sisse viigistamise putti samamoodi saarelt väljast. Et päris haige. On Iceman. On Iceman. Teist nägu ei teinud korra käsi püsti. Ei, ta ei tõstnud kätka püsti, ta oli täiesti ükskõik. Ilmselt polnud eriti rahul, võib-olla läks veits vasakule. Nii, no aga selge. Lähme siis palju õnne. Lähme siis välismaa diski juurde. Mis meil on 2 suuremat võistlust on nüüd toimunud, on ju, üks oli DGPT, Discrafts Cascade Challenge ja teine oli siis aasta esimene Major, Champions Cup. Alustaks äkki sellest Cascade'ist, sellepärast, et Champions Cupiga meil tuleb siin natukene võib-olla ägedam arutelu, aga AB näitas päris head taset võits ära, Simon teine, Riki 3. Huvitav, Simon ikkagi nagu mängib selles suhtes. Jah, tundub, et tuleb hästi. Ma just vaatasin, ma lootsin, et äkki Ezra Eiderholt suudab võita, sest ta vist 2 päeva äkki, kui ma õigesti mäletan. Viimane ring. Aga viimane ring tal üldse ei õnnestunud. Jaa, mõistus 2 peale. Või oli närve ka või? Mina ise live ei vaatanud, et ei oska kahjuks seda kommenteerida. No tal oli päris üksluine ring, oli minu meelest oli äkki niimoodi, et 2 peale mängis kas 3 bogit ja 1 birdi või 4 bogit ja 2 birdi, no midagi sellist, et nagu hästi siuke üksluine ring oli kuidagi. Aga kas see Cascade, see rada vist oli suht selline nagu öeldi vähemalt, et selline nagu täpsuse rada rohkem kui distantsi rada. Aga ta vist pidi olema suhteliselt skooritav. Ma mõtlengi seda, et kas ta ei ole ju selline distantsi lammutamine, ma ei ole ka jõudnud vaadata üldse joomest praegu, aga et AB nagu selliste radadel ka võidab ikkagi ka näitab jälle. AB näitab tõsiselt head taset tegelikult. Ja naiste poolelt siis esimese koha võitis Missi, kes on siis nüüd 2 võistlust järjest võitnud. Missi ka ikka väga hea soos tegelikult. Ja teine oli Oon ja 3. Page. Et mis veel põnevat, et Alps kahjuks ühe viskega rahadest välja. Et ja Maria sai 32. koha, ehk siis tegelikult eestlased on ka meil esindatud ikkagi. Mis on minu meelest hea. Ja nüüd läheks siis selle majori juurde äkki. Isaac Robinson. Kuidas? Kuidas see võimalik on? No selles suhtes, et tegelikult minu meelest ongi huvitav see, et kõigepealt huvitav fakt on see, et Paul mängis esimese ringi -14, raja rekord, Uber-ring, kõik haipisid. Ma olin ise ka, mõtlesin, et siit tuleb järjekordne major on ju. Ja siis tuleb Isaac Robinson ja võtab ikka oma majori tiitlisid uuesti ära. See on kummaline, kuidas tegelikult ju rada on täiesti teistsugune kui muidu Champions Cupil, aga talle vist lihtsalt, ma ei tea, see trofee või mis see päris äge välja näeb, võib-olla talle see nii hullult meeldib, et siis lihtsalt... Seal on juba ma arvan, et see usk endasse juba nii räige, et ta nagu teabki, tal ongi see, tema identiteet ongi see, et ma olen see vend, kes võidab nagu majorid. Aga samas jälle, vaata,
ma küll ei oska täpselt väita, aga ma pakun, et tiitlit kaitsma minna, nüüd ta on juba mitu korda seda teinud, aga on kindlasti ka keerulisem kui esimest korda võita. Igal juhul. Et päris muljet avaldav ja huvitav, et just täpselt see võistlus, et äkki kuidagi hooaja algus siis sobib talle või et ei tea, aga samas ju maailmameistri tiitleid hooaja lõpupoole on ta ka võtnud. Nii et tundub, et suurte võistluste mees. Kas äkki Champions Cup oligi see, millega Isaac tuntuks sai või? Et ta võitis selle esimese ära, keegi ei teadnud mees metsast, väga pikki viskeid ei teinud, on ju, ja siin ta on jälle. Ja minu arust oli küll jah, sest et see oligi too hooaeg vist, kui ta hakkas minu arust nagu tulemusi tegema. Ja siis seal metsa vahel tegi päris korraliku mängu, nii et. Aga teine koht oli AB. Päris hästi stabiilselt mängib. Et tegelikult tal on ka päris hea algus olnud ilmselt, et nüüd tahakski näha, et mis siit nagu tuleb, et ja kolmas koht Andrew Marweed, kõige parem putti ja tuurile. Huvitav drive'iga toimima saanud siis. Pigem. Päris lahe. Naistes esikolmik oli Missy, Kristin, Paige. Ma tahaksin välja selle, et Paige on nüüd siis 2 korda 3. olnud. Et tegelikult tal ju tegelikult ei funkanud üldse see asi eelmine hooaeg minu meelest, et on hakanud ka samamoodi ennast ilmselt leidma ja see kogu see skillset tuleb tagasi, et see oskused ja asjad, et vahepeal ta oli ikka täitsa kadunud. Ja ta oli ma arvasin, et ta hakkab nagu pigem nagu just nagu hakkab vaikselt nagu erru ära minema, et nagu nii palju võitnud ja palju teinud ja ongi nii palju tugevaid tuleb peale ja nagu mulle pigem nagu jäi mingi, et mõtlesin, et pigem on võib-olla hakkab talle nagu motivatsioon otsa saama ja nagu pigem hakkab võib-olla taanduma diskist aga tagasi ja väga hästi tagasi, et jaa, aga eestlased oli päris palju tegelikult, Alp Silver kahjuks cut ei saanud, et ja siis tüdrukutes siis Anneli, Kaire, Maria, et nemad ka kahjuks sealt cutist läbi ei pääsenud, aga olid hästi lähedal, et ja Kristin siis teine on ju. Aga tegelikult mängiti isegi päris hästi, et reitinguliselt ka, et enam-vähem samas augus nad nagu on, et Kristin muidugi mängis 1005 keskmist. Et see teine koht. Aga ma mõtlen, ega see majoril sinna cut'i jõudmine ei MPO-s ega FPO-s, see on ikka nagu see nõuab, tegelikult olekski huvitav vaadata, et mis see nõue või mis see nagu reiting on, millega sa üldse cut'i läbid. Et ma arvan, MPO-s see võib ka ikkagi, ma ei kujuta, 1000 midagi jääda. Üle 1000 kindlasti. Ei mõtlegi 1000 mingi 10, 15, 20 vabalt. Jaa, vabalt võib olla. Ja 3 ringi peal. Ma arvan, et see ütleb võistlusest ka, sest et on olnud võistlusi, kus on mingi, ma ei tea, 1000 on jäänud selleks piiriks, on ju. Ja on olnud võistlusi, kus on mingi 1020 selleks piiriks. Aga majoril ma arvan, ta võib isegi täitsa sinna 1020 juurde jääda. Ja tegelikult mõelda, et average ida niimoodi. Minu arust ma vaatasin, mitte peale finaalringi, aga enne finaalringi vaatasin naiste neid sama reitinguid ja minu arust see, kes oli seal viimane, või 5 tähendab, kas äkki oli, ma ei mäleta, kes seal oli, aga isegi nagu naiste 5 oli juba, seal oli keskmine reiting mingi 990 või midagi või 980 pluss või midagi, et ikka areneb ikka päris kõvasti. Jaa, aga jõuan võib-olla selle natukene keerulisem osani. Jah, et 16 rada või? Mis ta oli? 16. rajal siis Kristin oli just momentumiga saanud missil enam-vähem järele ja siis üks habemega meesterahvas kotiga nimetame teda Marshalliks, koolib siis jalaväe ja võtab Kristinit automaatselt viske ära. Mis arvate? Jah, eks ta siuke kõneainet pakkuv teema on, ta tundub natuke selline, kõik see poleemika, mis selle asja ümber seal toimus, jätab väga siukse mulje, et Kristini vastu nagu oldi ebaaus, sest et seal oli ju mitmeid klippe, kus nii-öelda jalavigu tehti ja keegi teine karistada ei saanud. Vist äkki Page'iga oligi. Oli Page, oli isegi nagu veel tooremalt tehtud. Et see Marshallite teema on natuke kummaline minu jaoks sellepärast, et ma saan aru, et iga pooliga Marshall kaasas ei käi. Ei käi. Ehk siis see tähendab ju üsna selgelt, et tõenäoline on, et leaderpool selle tõttu oma skooride poolest ka võib kannatada võrreldes teist ülejäänud fieldiga. Ja ma mõtlengi, et kuskilt ma lugesin veel mingit siukest mõtet, et Marshallid peaks hakkama kontrollima selle osas, et nad ei osale nagu nii-öelda siis panustamises. See on ka huvitav. Uus teema, kus on palju siukseid kitsaskohti. Ja ma arvan, et jah, mis üldse teie nagu arvamus on?
ma ei oskandki nagu kohe midagi arvata sellest, esialgu tundus lihtsalt nagu natuke ebaaus, aga samas mees tegi oma tööd, noh. No jaa, seda küll ja ega selles mõttes midagi, no minu arvamus on lihtsalt see, et noh, ma ei tea, võtame mingi jalgpalli, on ju, kohtunik on see, kes teeb otsuseid, ta teeb väga palju valesid otsuseid, see on nagu, see on osa spordist, on ju, ega seal, kui vaadata pärast vaata tehtigi postitusi ja kus vaadati mingi mikrosekundini ära, et kas see oli ketas käest läinud või ei olnud ja noh, niimoodi lahates, no see on see, mida jalgpallis kogu aeg tehakse, vaata, neid müstilisi väravaid ja asju, neid lahatakse aastakümneid, on ju. Et ma arvan, et nagu isegi see konkreetselt see olukord ja see, et ta nagu koolis ja nii edasi, ma arvan, et see isegi ei ole nagu nii suur probleem, kui see üleüldine, vaata see, et PDG-l puudub nagu ühtne süsteem, täpselt nagu sa ütlesid, et kuidas nagu on see loogiline, et tegelikult ju kõigi jaoks on oluline ju tulemus, kõigi jaoks on ju oluline reiting on ju kõik sellised asjad, et tegelikult ju võib-olla nagu mingites nõrgemates puulides, kes lähevad ennem peale, seal tehakse võib-olla palju rohkem vigu. Nemad ei saa karistada. Ja lead-card saab karistada, eks see juba mõjutab ju reitingut ja kõike seda asja ka, et kui see nagu, kui üldse kasutada selliseid asju, see peaks olema nagu ühtne joon. Vaat see jalgpallis ei ole niimoodi, et Champions League'is on kohtunikud, aga Premis ei ole kohtunikke. Siis peaks iga kaardiga käima kaasas ja kui ei ole nagu, kui igale kaardile ei ole võimalik panna, ei ole ressurssi, siis ei peaks mitte kellelgi olema. Ma mõtlengi, et see on nagu, noh, veits kummaline, et ainult see leaderpool. Et tegelikult ju see võib panna ka need mängijad, kes leaderpoolis on, see on tegelikult täiesti uus olukord, kui sa tead, et mingi vend jälgib igat su liigutust. Et see võib panna vabalt sind rohkem mõtlema, et kuidas sa astud, kuhu sa astud, palju sa aega võtad, nii edasi. Et see võib tegelikult, noh, muidugi ei tohiks sellisel tipptasemel nagu segada mängijaid, aga sa kunagi ei tea. Et ta on põnev teema. No mina ütleks seda, et mis mind ennast kõige rohkem võib-olla häiris, oli see, mis ma laivis kuulsin, oli see, et Kristin küsis talt, et nagu, et kas sa oled nagu kindel selles asjas, et kas sa oled kindel, et minu jalg läks nagu vastu ketast enne, kui ma selle ketta käest välja sain. Ja siis see härrasmees ütles, et ei, et ma ei saanud seda niimoodi jälgida. Et siis mul endal lõi ka nagu selle juhtmele täiesti sassi peas, et noh, et sa call'id jalavea, on ju, aga sa tegelikult ei saa aru. Et noh, ma saaks vaata, näiteks ongi see, et ma ei tea, stepid ringist, on ju. Noh, ma nägin, sa nägid, kõik nägime, noh, loogiline jalaviga +1, on ju. Aga siuke asi, ja millele see tegelikult mind mõtlema pani, on see, et Kristin küsis pärast seda puulikaaslastelt ka ja mitte keegi ei olnud seda näinud. Kõik ütlesid mingi, et ma ei tea. Ja see tekitas mulle 2 mõtet. Esiteks, ma arvan seda, et Marshall võiks saada call'ida, aga mitte nagu kohe plussi väänata. Et seal, noh, selles suhtes, et noh, muidu ma käingi järel sul ja ütlengi +1 võib-olla, on ju. Aga et üks mängija võiks ikkagi sekundida seda. Et oleks nagu kahetasemeline see, noh, nagu call'imine. Ja ma tegelikult olen põhimõtteliselt 100% nõus, aga üks kitsaskoht on see, et mis ma arvan, mis peamine Marshalli nagu mõte on see, et mängijad ei peaks võtma endale seda otsustust, sest vaata tihtipeale mängijad ei taha teistele jalavigu call'ida. Aga nüüd, kui on see, et Marshall call'ib, et näed, Tambet, sa tegid jalavea ja nüüd siis mina tõstan käe püsti, jah, mina nägin. Siis tegelikult jääb ju ikkagi nii-öelda, kuidas ma ütlen, see pooli flow saab ikka kannatada, sest keegi peab ikkagi ütlema, et jah, oli. Ehk siis tegelikult ma saan mingil määral selle sinu pahameele ikkagi endale ka mängijana. Et ma mõtlesin ka, aga ega mingit sellist reaalselt head varianti välja ei suutnud. Seal tuleb nagu, noh, mängu tuleb see ka vaata, et okei, et noh, et nagu, noh, tegelikult mängijad on ju discgolfis kohtunikud. Ehk siis nagu, kui keegi teeb vea, siis tegelikult sa peaksid selle nagu nii esile tooma, sest et minu meelest ükskord, kui ma nüüd õigesti mäletan, oli Paige Pierce'iga oli selline lugu, et ta puttis, siis ta võttis selja tagant puust kinni, et ta maha ei kukuks. Ja siis ta tõmbas ennast tagasi. Ja siis ta küsis teistega, et kas see on jalaviga. Ja kõik ütlesid, et ta ei näinud, on ju, et nad ei näinud seda asja. Ja siis Paige ütles, et ma peaksin teile hoopis karistuse andma sellest, et ei jälgi mängu. Sest et noh, tegelikult mängu mitte jälgimise eest võib ka karistada ju saada. Ehk siis tegelikult see on nüüd siuke natuke ulme küsimus, aga kas Kristin oleks võinud öelda kogu puulile seda? Hea küsimus tegelikult, aga jah, noh see ongi, vaata tegelikult ma ütleks jälle seda ka nagu ise mängijana, et ma arvan, et väga paljud vead teiste mängijate puhul jäävad mulle märkamata, sest ma ei lähe nagu diski mängima sellega, et mul on nüüd 3 silma, kõik vaatab erinevad mängijad, mis ta teeb, kus ta astub.
et sa lihtsalt ei märka, kui tõesti on väga nagu selline selge ja kõik näevad, et siis okei, aga noh, ma ju ei käi, ei vaata luubiga, et täpselt, mis need sentimeetrid seal olid ja nii edasi. Mikroeelised on tegelikult need lõpuks, mis sealt tulevad nagu suures pildis, vaat see 10 sentimeetrit oled eespool. Aga no jah, ma ei kujuta ettegi, ma ei tea, mis ja Kristini enda olukord ka tegelikult ju, kui nüüd vaadata nii-öelda videomaterjali, siis seda jalaviga on tõesti sealt raske koolida, sest et ei tea ju, kas nii-öelda ketas läks käest ära siis selle hetkel, kui ta kettaga või ta jalaga siis vastu ketast läks, et oleks ta näiteks astunud ketta peale, ja, no see oleks teine siis on nagu täiesti arusaadav ja ei ole kellelgi midagi öelda. Ja ta ju tegi väga hea eestkäe viske ka veel. Ja tegelikult ma olen üsna veendunud seal laivi ajal ma paari Kristini enda kommentaari kuulsin ka, et see ikkagi jätab päris tugeva nagu jälje, eriti kui sul on lõpukorvid ja sa oled 4. päeva järjest majori tiitli peale pingutanud ja siis keegi tuleb, ütleb, et näed, kuule, viga, midagi ei teha, ma pean sulle plussi andma. Ja sa lihtsalt kaotad kohe ühe viske, mis on üliväärtuslik. Sa ei kaota ainult ühte viset, vaid tegelikult nagu oli näha ka, et sa kaotad ikkagi lõpuni tegelikult selle hea flow ja selle kaotad ära ja see ongi nagu normaalne, vaata, et ma ei kujuta ette, me isegi ei tea, mis seal nagu mis võib-olla oleks nagu lahendus on see, et ütleme, kui ei ole ressurssi, et igal poolil on sul see Marshall kaasas on ja siis kas või kuidagi nagu rohkem nagu kõik teavad küll seda, et ma võin koolida jalavea ja ma võin vigu koolida ja nii edasi, aga vaata, keegi ei taha seda teha, siis see rikubki pooli flow'd ja nii edasi, et võib-olla nagu ma ei tea, mis mul esimene idee võib-olla tekib on see, et näiteks mingi PDG-al võiks olla mingi selline, et nad teevad nagu vigade koolimise rohkem nagu okeiks, et ongi näiteks mingi players meetingud, mingid asjad, hakatakse rohkem nagu seda sõnumit kuidagi edastama ja mängijatele kommunikeerima ja nii edasi, et nagu, et teeme nüüd niimoodi, et nagu, et kui te näete, et on päriselt viga, et teeme nagu okeiks selle, et sa võid nagu öelda, kui oli viga ja sa võid secondida, et kõik nagu teaksid, et okei, et see ei ole nagu kellegi vastu, vaata. Et kui nüüd ühe korra koolitakse, et siis on keegi, et ega seal on ka ju tegelikult niimoodi, et võib-olla ma ei tea, äkki mingi mängija kooliks näiteks, ma ei tea, äkki ta Kristinile ei julge koolida, aga äkki kellelegi teisele julgeb koolida. Mingid sellised dünaamikad on ka seal, et kui see oleks lihtsalt nagu okei teha nagu see otsus ja öelda, et kuidagi nagu see okeimaks teha või midagi sellist, et ja tegelikult ju ja praegu vaata, mul tuli meelde see, kui Nicolo Castrole kooliti aeg ja siis oli just vastupidi nii, et Marshallit väga kaitsti ja kohe vaadati, et näed, et tubli, et julges ja seisis vastu ja nii edasi. Et tegelikult nagu ei taha neid Marshallit kuidagi maha teha. Ei, kindlasti mitte. Aga see peabki olema nagu siis täiesti kindel ja ta peab olema täiesti veendunud, et see oli viga. Et lihtsalt niimoodi, et näed, ma ei oska sulle öelda ja sellised kahtlased olukorrad. Aga vaata, see on jälle see tegelikult, mida me oleme rääkinud ka ju see discgolfi, see professionaalsus osa, mis tegelikult nagu minu jaoks nagu just kui mõelda, et miks on nagu mõelda discgolfist raske kui mingist suurest spordialast ja edasi. Tegelikult praegu on nagu selliseid, need väiksed asjad tegelikult, kas või see, et küllalt me oleme näinud ju neid olukordi, kus isegi nagu näiteks need, kes need lipuvennad on? Spotterid, jah, lipuvennad. Kes need, ühesõnaga need spotterid on ju, et nad isegi nagu, neil ei ole isegi nagu, seda juhtub võistlusest võistlusesse, et keegi näiteks viskab on ju, ja siis see maandub seifis, ja siis vennad juba lasevad, jooksevad, tantsivad selle valge lipuga, kuigi tegelikult ketas liigub veel, ja siis rollibki lõpuks OB-sse. Ja seda on juhtunud mitu korda niimoodi, et ta tõmbab selle valge lipu välja, et tegelikult ketas liigub veel, saab mingi rolli, viskab püsti, läheb OB-sse ja siis võtab teise lipu. Et nagu, ja kui seda mitu korda juhtunud, siis see näitab juba seda, et PDGA nagu korralduslikul tasandil ei ole suutnud isegi nii palju, et spotteritele teha selgeks, et kuule okei, et teeme otsuse siis, kui ketas on peatunud. Et mingites sellistes asjades juba näed, vaata, ja see täpselt samamoodi, et ühel kaardil on Marshall on ja mitte kellelgi teisel ei ole. Sellised väiksed asjad tegelikult need nagu professionaalse mõttes minu arust nagu on. Aga eks need käivad igas spordis on sellised asjad, ma usun, ja tegelikult seesama, et kui näiteks spotter näitab sulle valget lippu ja tegelikult lähed kohale ja on punane, mul kunagi selline juhtum oli, ei olnud küll spotter, oli lihtsalt keegi pealtvaataja, kes näitas, et läks safe'i ja tegelikult ma ka tundsin, kuidas see mingil määral mu mängu mõjutas. Vähemalt selleks mingiks hetkeks, kus ma siis pidin minema sealt OB-st järgmist viset tegema, siis mul tekkis nagu siuke millegipärast nagu pahameel, et ma ju justkui juba arvasin ja leppisin, et jah, et safe, jumal tänatud, ja siis lähed kohal, vaata, OB, miks sa siis nii näitasid? Aga ega nad kunagi ei tee seda ka meelega, aga see võiks tõesti olla kindlasti täpselt sama nagu Marshalliga, ka spotteritega, et sa pead olema kindlasti 100% veendunud,
et milline see nagu resultaat on. Jah, ma olen nõus. See ei olegi nagu spotteri viga, vaid see on pigem nagu kommunikatsiooni viga, et ongi TVGPD poolt näiteks, et see, et nagu spotter tehakse nagu selgeks, enne ei lehvita lippu. No need on selles suhtes nagu baasreeglid tegelikult ju, et et sa ju ei hõiska enne, kui on õhtu põhimõtteliselt on ju, et ongi, et ma mäletan näiteks seda, et mäletan, mis võistlus see oli, aga üks rada oli selline, et oli hästi mäest alla USA-s, siis oli mäest üles ja korv oli kuskil, ma ei tea, äkki olid maailmahakkad või? Ma ei tea, seal oli niimoodi, et üks rada võis olla, aga ma ei oska öelda päris kindlalt. Ja siis näiteks A-Bill kukkus ketas, kukkus Heiseris keskele maha, siis rollis alla, siis oli juba, kõigil oli siis rollis teisi pidi, rollis OB-sse, siis kõigil oli ei, siis rollis tagasi safe'i, OB-sse ja siis safe'i. Et nagu, neid asju juhtub, aga kui ta oleks kohe öelnud ära, et safe on ju, et siis, või et OB on, et siis oleks nagu siuke nadi olnud. Okei, me oleme juba rääkinud palju kauem, kui ma arvasin, nii et viimane hetk kuulaja küsimuste juurde minna. Täna siis jälle samamoodi, lõpuks valime ühe küsimuse, võitja saab siis Polofiti ja Polofiti särgi vabalt valitud ja kuna küsimusi tuli väga palju häid ja need on mul enam-vähem pandud niimoodi, et fun, tõsine, enam-vähem segamini, siis lihtsalt laksime järjest nii palju, kui jõuab ja kõik järgmised küsimused, mis siin välja on toodud, võtame hakkame järgmine kord lihtsalt sealt pihta. Sobib. Esimene küsimus, mis mulle endale väga meeldis, et Rasmus küsis selle talvel toimunud koolituste kohta, et te käisite siis Joonas Merele ja Jouni Kallio juures, et nii palju, kui mina olen juba teie käest kuulnud, et tegelikult Soomes nad ajavad nagu täiesti teist asja kui Eestis on ja et võib-olla just läbi selle võtme äkki natukene selgitage, et keskmine harrastaja saaks aru, kuidas nagu tehakse diskitrenni nagu eliittasemel esiteks on ju, et mis nagu mis on võib-olla nagu sellist täiesti üllatuslikud asjad on, mis tehakse täiesti teistmoodi, kuidas see trenn päriselt käib on ju. Ja siis võib-olla ka, et kas on äkki mõni väikene takeaway nendest treeningutest, mida nagu igaüks saaks ise näiteks oma trennides kasutada midagi sellist. Ja alustan näiteks. Minule kõige rohkem jäi kõrva see asi, et nende treenerid ei ole lihtsalt treenerid, vaid neil on mingisugune siuke nagu biomehaanika on selge, kas mingisugune nagu haridus või on mingisugune nagu siuke taust, et et ma saan aru, et siin Eestis ongi ei ole sellist asja veel, et oleks nagu kõikide discgolfi treeneritel mingisugune siuke taust, et mille pealt päriselt nagu purjetama saaks hakata kohe, et hästi paljud teevad kogemuste pealt on ju. Ja neil ongi seal niimoodi, et nad hakkavadki pihta reaalselt kehast, et ongi, sul on erinevad liigesed jäsemed, kõik asjad, nad võtavad need nii pilbasteks lahti ja nad hakkavad neid treenima nagu kord koos, kui me näevad, midagi läheb nagu ära, siis eraldi toitumine, kõik asjad ja näiteks kõige lihtsam näide on see, et mina näiteks enne ei teadnud, kui nemad rääkisid, aga et sa saad treenida nagu viskekiirust eraldi, loogiline on ju, et viskad nagu täie jõuga on ju, aga et sa saad seda treenida ainult siis, kui sul see viske tugevuse vahemik jääb 100 ja 95% nagu vahele. Kohe, kui see langeb, see enam täisjõu viset ei treenina. Et näiteks sellised asjad, mida tegelikult, ma ütleks seda, et ma olen suht veendunud, et Eestis mitte keegi ei teadnud. Et ja... Mis see tähendab siis täpsemalt, et 190? Et kui ma olen nagu väsinud juba, siis ma ei saa enam kiirust treenida? Ei saa. Okay. Et sul ongi, sa lähed... Ma ei saa minna platsile ja lihtsalt lõputult laduda. Väga kindel piir ka, palju su keha on võimeline viskama selle protsendi juures, aga Markus võttis suht hästi kokku, aga ma ütleks ka, üleüldse seal oli nii palju siukseid tarkasid nagu mõtteid, mida kaasa võtta, aga võib-olla mis ka harrastajale kõige rohkem toimib, on see, et putitrenn. Ehk siis putitrenn, kui võib-olla öelda, siis esimesena tundubki, et sa võtad oma 5 putterit, lähed greenile ja hakkad lihtsalt laduma. Aga need Soome treenerid ütlesid, et see on põhimõtteliselt täiesti mõttetu tegevus, et sellisel kujul putitrenni võiks teha ainult puti enesekindluse parandamiseks. Et putitrenning peaks olema hästi variatiivne, väga palju erinevaid siis aspekte, et sa ei lähe kunagi lihtsalt greenile ja niisama ei puti, sellest ei ole mitte mingit kasu. Lihasmälu selle läbi ei parane nii palju, et see oleks nagu väärt seda tööd. Et vaata, kui enne ringile minekut teed oma putte seal soojaks, enesekindluse kogumine, aga putitreening reaalselt võiks olla variatiivne, koosneda väga paljudest erinevatest puttidest, põlvelt, mis iganes.
ma ütleks, et kogu treening tegelikult peaks olema variantiivne, et see ongi see, et näiteks, et ma ei tea, et lähen platsile on ju ja tahan läheneda näiteks ja siis ma viskangi endal, ma ei tea, mingi 4 ketast kuskile suvakohtadesse maha, kui ma tahan 60 pealt läheneda, panengi 4 ketast 60 peale ja viskan iga ketta juurest viskan 1 korra näiteks ja siis võtan jälle 4 ketast ja jälle iga ühe juurest korra, et ma ei viska samast kohast kogu aeg, sest et ühel hetkel ei mõtle lihtsalt selle peale, et ongi, et esimese viskega, vaata esimese putiga on alati see, et ma lähen sinna, korvan seal, mina siin on ju, siruta käsi välja, vii nagu lõpuni, ma mõtlen selle peale. Teised, järgmised 4 putti, ma enam selle peale ei mõtle, mu keha lihtsalt teeb midagi, eks sa saad tegelikult ühe kvaliteetse korduse. Et selles suhtes, sellepärast ongi see, et ma ei tea, kõige lihtsam võib-olla ongi see, et viskad lihtsalt kettad korvi juurde laiali ja hakkad iga juurest puttima. Ma lisaks veel selle juurde, et miks see nii-öelda ühe kord, nii-öelda see kvaliteetne kordus on oluline ka võistluskontekstis, et kui sa lähedki greenile ja laod oma 5 putti järjest, korjad kokku, laod jälle 5, võistlusolukorras ei ole see asi ligilähedanegi. Sa teed 1 puti, sul on 1 sooritus, 1 võimalus, kui sa seda ei suuda nii-öelda kasutada, siis sul jääb see putt, see läheb mööda, sa ei saa järgmist järgi panna. Ehk sa pead aru saama sellest, et igal putil on nagu võistlusel kaal, igal putil võiks ka treeningul olla kaal. Ehk siis sellepärast ongi, sa putid ühest kohast, lähed järgmisse, 3. ja nii edasi, et ja keskendud igaks putiks. No sellest nädalavahetust tehe näide Mauri Villman, Eesti parim discgolfer võib öelda, tegi sooja niimoodi, et pani 1 putti ära siis teise kette ja muutis natuke asendit ja pani järgmise. Ja teine asi on see ka ju, et vaata, no mina tunnen oma nagu selles putti enesekindluses ja sellest kõigest tunnen, see paar kuud, mis me oleme nüüd teinud teistmoodi trenni, on nagu muutnud mu putti, ma ei saa ütle, ikka mingid osad on ikkagi vaata, mis vahepeal nagu lähevad lappe ja millega ei tunne nii kindlasti, see kõik on nagu okei, ma arvan, aga suures pildis ikkagi on see väga palju muutnud see, et me treenimegi niimoodi, et meil on mingid mängud ja võistlused ja sellised asjad, et ei ole sellist ladumist, ei ole üldse, et me teeme nagu võib-olla, ma ei tea, 10 korda vähem kordusi kui lihtsalt niisama ladudes, aga nendest kordustest on nagu päriselt väga-väga palju kasu. 10 korda efektiivsem. Ja treen on suht tihti alati huvitavam ka. On küll, kogu aeg on palju. Aeg läheb haigelt kiiresti. Aga siis platsitrenni mõttes siis ütleme, et putiga on teada ja viskadki ühe ja platsitrenni tahad teha, siis ei ole niimoodi, et viskad koti maha, tõmbad kõik kettad välja ja siis lihtsalt laod. Mis siis teha nagu võiks? Peab ka ikkagi mingi idee olema, et mida sa harjutama lähed üldse, kas sa lähedki näiteks käekiirust treenima, kas sa lähedki lähenemisi treenima, ei ole ka see, et sa viskad, ma ei tea, 100 haiserit järjest, vaid sa proovidki erinevad kaugused, erinevad tuuled, erinevad suunad, erinevad nurgad, et see on see, mis teeb nagu trenni kvaliteetseks. Jah, et ja igal viskel tegelikult peaks olema sihtkoht. Et et ma ei viska lihtsalt oma, ma ei tea, mingisugust pure, ei viska lihtsalt käest välja, et suva kuhu ta läheb, vaid mul ongi see, et okei, mul on see koht seal, ma tahan selle sinna visata ja ma võtan täieliku fookuse. Ainult niimoodi. Okei, siis üks selline mingi diski uus filosoofiline küsimus, millest ma ise väga hästi aru ei saa, et miks see nii hull teema on, sellepärast, et C2 lõpust mina lähenen Firebirdiga juba. Aga et ühesõnaga Sandor küsib, et jump put C2-st või mitte? Ma tean, et see on olnud teema ja seda on arutatud, aga miks see nagu nii hull teema, et liiga lihtsaks muutub putimine või? Jaa, no vist ongi lihtsalt sellepärast, et asi keerulisemaks teha, aga ma ei tea, minu arust vähemalt hetkel asi nagu toimib hästi, ma ei ütleks, et maailma tipp on nüüd nii, et C2 ja nad laavad, ma ei tea, 10 putterist, nad laavad kõik sisse, et tegelikult ei ole. Ja C2 on just see koht, kus selle jump putiga tihtipeale ka vahe tekib, et mina jätaks reeglid nii nagu on. Jah, ma ise mõtlen seda, et kui näiteks ära kaotada see asi, siis ma arvan, et see puttimine muutub kindlasti kõvasti raskemaks. Et sellepärast, et väga vähesed on, kes võib-olla 20 pealt nagu lihtsalt kohale jõuavad, on ju. Ma drive'iga jõuan. No, see on suur võit, on ju, aga siis sa ei tohi pärast drive'i ei tohi kuidagi sealt, sa pead edasi ka tegema midagi. Aga selles suhtes, et ta on nagu huvitav mõte, aga ma arvan, et hetkel on see tõesti on tegelikult on okei hetkel. Kaotab palju highlight'e ka ära, nii et vähemalt teeks vähemaks. Okei, Roland küsib psühholoogia vaimse poole kohta diskis. Kas sellele pööratakse piisavalt tähelepanu, on esimene osa küsimust? Mina arvan, et võiks rohkem pöörata. Tegelikult muudes spordialades ka eriti disk on nagu minu arvates palju rohkem mentaalne kui füüsiline. Et sul on nii palju aega ringi ajal mõelda ükskõik mida ja see, kuidas sa tuled mingite väikeste asjadega toime, see sama Kristini asi, mis me rääkisime, et kuidas sa näiteks sellise asjaga toime suudad tulla oma peas, et neid mental coach'e võiks olla rohkem ja mängijad võiks kasutada rohkem mental coach'ide abi. Lihtsalt Eestis nende kättesaadavus on kallis ja vähene.
Ma olen nõus Miku jutuga, et aga noh, ma ütleks seda, et miks ei pöörata tähelepanu, võib-olla ka see, et ei teata. Noh, et kui sa lähed mingisuguse, näiteks lähed, ma ei tea, hetkel lähed kuskile, ma ei tea, Roosile või Tendrosse ja küsid esimeselt inimeselt on ju, et noh, et kuule, et mis sa arvad discgolfi mentaalsest poolest. Võib-olla ta ei saa aru, mis asi see on. Et aga võib-olla saab, on ju. Et ma arvan, et see tuleb mängu siis seal kuskil nagu päriselt, kui sa hakkad võistlema. Et siis ilmselt, sest et no treeningringidel, no kuna sa mõtled selle peale, et mul on mingi närv või mis iganes asi, et noh, et aga jah, et tegelikult ikkagi vaimne pool on see, millega tegeleda tuleb, see on noh, fakt. No mina arvan, et lihtne on see, et kui võtta tehniliselt sama head mängijad, siis mentaalselt tugevam võidab peaaegu alati. Ja kindlalt. Diskis pole nagu väga minu arust ei ole väga küsimus. No nii väiksed asjad ja 3-tunnine ring ja sa jõuad seal mõelda endale kõik storyline'id valmis. Sul ei pea Marshall olema kõrval koolima mingit asja, et enda peas asjad väga palju üle mõelda. Ja seal on nagu see ka, et vaata tegelikult sellist üldist teadlikkust, et kuidas üldse arendada ennast, kas või ise mentaalse poole pealt on hästi vähe. On küll, ma tegelikult ütleks isegi seda, et isegi kui sellel, kes madalama tasemega on, sellel on mindset parem kui sellel, kes on veits kõrgema tasemega, siis see madalam kindlasti võidab. Nii on jah. Teine küsimus ka, jätkuküsimus nii-öelda, kas eduka mängija retsept on olemas? See on suht huvitav tegelikult niimoodi mõelda, et eduka mängija retsept on ju. Noh, ma ei tea, mis see teie jaoks on, aga minu jaoks eduka mängija retsept on, esiteks on mänguoskus, teine on mentaalne sooritus ja võiks öelda siis äkki, et no need kaks asja tegelikult vist ongi. Defineerime eduka mängija siinkohal näiteks niimoodi, et maailma tipp. Paul Macbeth näiteks või? Et kas on olemas retsept, et nüüd ma võtan selle, et ma olen nüüd, ütleme, et olenemata minu mingit taustadest ja asjadest on ja ma olen noor inimene, võtan kätte ja jõuan, ja et kui ma nüüd jälgin mingit kindlat süsteemi, ma ei tea, tegelen oma mentaaliga, tegelen oma drive'iga, tegelen oma butiga, kas siis on nagu kindlalt edu garanteeritud, kas ma jõuan maailma tippu? Ma ei tea, ma nagu praegu mõeldes ma ütleks, et eduka mängija retsepti võib-olla isegi ei olegi olemas, sest kui me vaatame ka maailma tippu, kõik mängijad on niivõrd erinevad, et sama see Andrew Marwood, ülihea putija, aga tihtipeale miks ta võib-olla ei jõua top 3 ja top 5 on drive, samas võta maybe ülihea drive ja samas ka ülihea putija, aga ikkagi vahepeal on suutnud oma nii-öelda head ringid ka nagu ära rikkuda. Et ja tuli kohe ka meelde Chandler Kramer, jah. Kramer, tervitused Markus Loole, siis Aind väga fore dominant mängija, aga suutis ka European Openid mingi aeg väga hästi mängida. Et ma ütleks, retsepti pole, sa pead lihtsalt taseme poolest jõudma lihtsalt nii kõrgele kui vähegi võimalik. Ma ütleks, et tegelikult ongi nagu, see ongi reaalselt oma mina leidmine põhimõtteliselt, et see sinna ei ole nagu seda ühist teed, et seal ongi, igaühel ongi oma erinev tee ja nii ongi lihtsalt. Jah, ega eeldused on ju, eeldustest algab, kui palju sul füüsilisi eeldusi ja kõiki neid asju on ju, ma ei tea, mingi, ja siis ongi, vaata, ega võtame mingid suuremad spordialad, näiteks, ma ei tea, korvpall on ja, no iga vend võib teha niimoodi trenni nagu Steph Curry, aga keegi ei viska niimoodi nagu Steph Curry. Näiteks mingid sellised asjad, et kõreti ma... Ja, no ongi, aga ega tegelikult disk on siuke ka, mis tegelikult eelduseid võib-olla liiga palju ei vajagi. Et mingid baaseeldused küll, aga mingid ikkagi... mentaal võib-olla ongi sellised, sa suudad nagu vaata, on sellised icemanid, kellel läheb, või ütleme, kes on nagu mentaalselt tugevamad, et ma arvan, tipus oskavad mängida väga hästi kõik, aga see, kes seal nagu eliidist või tippmängijatest eristub eliit, ma arvan, et seal on väga väiksed asjad, mida on nagu väga raske kuidagi nagu, et nüüd tee seda ja siis sa oled see, vaata. Võib-olla see retsept ongi äkki, et kuna maailma tipus oskused on kõigil olemas, võib-olla see retsept ongi siis mentaalse poole peal. Et kui hea sa mentaalse poole pealt oled. Okei, Maarjale tervitused Konopistesse. Maarja küsimus juba eelne kord oli see, et kui kaassaatejuhid oleksid kettad, siis millised neist? Tambet oleks koera läbinäritud deputi ja Mikk oleks, ma ei tea, mingi, ma mõtlen. Huvitav küsimus, jah. Tead, sa oleks Tremor. Aeglane ja lahja, jah. Ei, lihtsalt ketas. Lihtsalt ketas. Ma ei teagi, ma ütleks, kui ma Tambeti peale mõtlen, siis mul tuleb Soun kohe esimesena meelde. Siuke, ma ütleks töökas. Ja siis ma ütleks Markuse kohta, et Markus on äkki... Läheb keeruliseks või? Keeran nii palju kettaid ja asju, aga ma ütleks... Ma ei tea, ma Ballista Pro.
no Mikuga mul on lihtne, ma arvan. No nii. Mikk on vaata see kummilõttu, vaata. Kumblutt. See, mis oli Gert Turbil oli kotis. See on see plend. Koi või mis iganes ta see kalaketas. Nii, tavai. Ja Markus oleks, ma ei tea, mis keta see on selline liiga emotsionaalne ja raskesti kontrollitav. Aga ma muudan siis ka ära, ma ütlen seint, mis kotis on tal. See lilla seint on märgis. See on päris hea, jah. See on jumala raske asi. Kuule, ma oleks, kui ta oleks mulle seint või ma ei tea, mis iganes, ma oleks väga rahul olnud. Markus on see, mis sul oligi kotis see Innovama, see, mis Hookai või? Jah, Hookai, jah, sa oled Hookai. Ära nüüd nii halvasti mulle ka ütle, eks ole. Mis siis mulle, et ma olen Hookai? Ma ei tea, ma mõtlesin Mikku vist, okei, vahet ei ole. Jumal küll, mina sain jälle kõige kehvem. Küll, vahva küsimus. Raul Pastakult, hea küsimus jälle, ma arvan, mis paljusid mängeid võib-olla kõnetab, sest võib-olla te olete mingi sellise asja läbi teinud hea asja. Mis on olnud karjääri suurim struggle ja kuidas selle ületasite? Korra, ma laseks sul vastata sellele. Esimesena. Ma olen kõige rohkem strugglenud või? Ei, sellepärast, et sul on karjäär. Ma arvan, tegelikult ma korraks mõtlesin selle peale. Ma arvan, et võistlusnärv ja putiverin on kaks asja, kaks suurt stragelit. Võistlusnärvi jaoks ületamiseks on kõige parem asi see, et võistle nii palju kui võimalik, nii heade mängijatega kui võimalik on ja esimene kord ED Kellile läksin, siis mõtlesin, et ma ei tea, see tundus nagu maailma kõige hirmsam asi on ja nüüd on juba paljud on homid ja lähed nagu chillilt vaata, et see võistlusnärv on üks asi, aga see tuleb kogemusest. Ja puti värin oli mul kunagi väga suur probleem, et ma ikka nagu 3-5 meetri pealt ikka nagu suutsin väga-väga palju putt ära käkkida ja see nagu tõesti, et see oligi nagu, et tegelikult oli nagu too periood, kus ma alles avastasin diski ja tegelikult ma nagu nägin vaeva kõvasti ja proovisid ja harjutasid ja siis said mingi drive'i liikuma ja asjad ja siis jõudsidki sinna 5 meetri peale ja siis panid sealt mingi mässid täiesti ära. Et see oli ja ma ütleks, et selle lahendus minu jaoks oli see, et see muutus peale seda, kui ma nagu võtsin selle kohustuse maha, minu arust isegi esimest korda, eks tükk aega on nagu läinud aega, et mingitest asjast aru saada, aga minu arust Silver esimest korda vist ütles mulle seda, et ei ole nagu, et ära võta ühtegi putti kui kohustust nagu ja see nagu, ja siis mul see kohe nagu ei haakunud külge, aga ma arvan, et praegu nagu siuke läbivasi võib-olla on see, et lähed lihtsalt ja nagu eeldadki, et nagu sa ei panegi, tippmängijad paned ka 5 pealt vahepeal mööda ja lähedki puttima niimoodi, et nagu muidugi eeldad, et ta läheb sisse, aga sa ei pane seda pinget, et oi, et ära nüüd mööda viska. Sest kõige hullem tulebki see, mitte sellest nagu ootusest sisse visata, vaid sellest, et hirmust nagu mööda visata, on see, kus tuleb palju vigu. Ma arvan, et see nagu aitas mind. Mul, ta on pikem lugu, aga ka putiga. Ma ütlekski seda, et kui sul on putiga mingisugused probleemid ja struggle'id, siis ära lihtsalt mahutrenni tee, vaid tee puti trenni teadlikult ja targalt. Võta mingid sõbrad punti, tehke mingid mänge, mine proovi võimalik palju, mingi nädala mängudele käi, kus sa pead võõraste inimestega olema. Ja kui sul ongi, kui nagu putiga on midagi mäda, siis lihtsalt mahutrenni ei aita. Et sa pead tegema kvaliteetseid reppe, nagu me enne ka rääkisime. Ja tegelikult ma veel kähku ütlen, et võib-olla üks asi ka, et kui ongi näiteks mingi putinärvid või kas või viskenärvid, ega vaata, see oleneb ju sellega, millega sa ennast ebamugavalt tunned. Mõni tunneb putigriini jumala hästi, aga drive'iga tunneb ebamugavalt. Ja siis käiakse näiteks nädala mänge mängimas, et on kogu aeg sõbrapuulid, vaat saad ise panna selle grupi kokku, et mine tee võimalikult palju, pane mingi täiesti võõrastega ennast gruppi ja mine tee vaat sellised asju, et Markus. Jah, no mul oli, kuna ma alustasin ainult eestkäega, siis mul oli hästi keeruline tagantkäega avadraive teha kuskil metsatunnelites enam-vähem on ja see oli minu jaoks tõsiselt raske, ma enamasti valisin mingi pigem eestkäe enam-vähem turnoveri, kui see tagantkäega mingisugune haiser visata, on ju. Aga ma arvan, et mis üle aitas saada, oli see, et võib-olla ma lihtsalt hakkasin tegema nagu tagantkäega rohkem ringe. Et mul oli eestkäe, see oli ülihea, siis sellelt nagu distants tuli natuke maha, aga tagantkäe see tabamine, sest ma võtsin rohkem tagantkäe fookusesse, on ju. Tagantkäega tabamine, distants, mugavus, kõik suurenes. Et ma käisingi, ega enne seda hooaega ka, kui ma teadsin, et meil on põhimõtteliselt need metsased rajad, on ju, siis ma hakkasin käima spetsiaalselt ongi Vooremäel, Annikorus, niimoodi, et ma mängingi väga palju tagant kätte, on ju.
ja tegelikult ma ütlekski, et eelmise hooaja algusest võib-olla on see nagu ülimugav olnud, et ja see hooaeg ka samamoodi, ma nagu ei karda üldse seda visata, et isegi kui ma peaksin viskama mingi ketalaiust tava, on ju, täiesti ükskõik julgelt võiksin visata seda. Et see oli mul hästi pikalt oli suur siuke murekoht, aga enam ei ole. Jah, et see platsi peal loopida on täiesti üks asi. No just, et sa lööd päriselt viska käppe mingi võistlusolukorras veel, et areng tuleb päriselt mingile suurele platsile minnes on ju, tõmbad terve koti tühjaks. Tegelikult ei ole ju vahet, kuhu need kettad lendavad, nad on ikkagi seal, on ju, vaatad, et läks piisavalt kaugele küll, aga kohe, kui lähed mingisse metsatunnelisse, siis tõmbab kohe täiesti kokku. Okei, võtame viimase küsimuse siis tänaseks, võtame. Kuidas võtame? Kas võtame ühe sellist tehnilisema või võtame midagi lõbusamat? Võtame midagi fun'i. Jah, võtaks fun'i, jah. Okei, võtame sellise küsimuse siis, kes on teie lemmikmängija ja miks Silver? Ja miks ta Silver on? Ühesõnaga, Silver küsis, Miku lemmikmängija on Silver, seda me teame ammu juba, seda on korduvalt avalikult välja öelnud. Et ühesõnaga, küsimus selline. Minu isa põhimõtteliselt. No põhimõtteliselt. Või kasuema või? Mentaalne isa, vaimne isa, juht ja liider. Ma tahaksin ka kõik oma vastused, mida ma enne olen öelnud oma lemmikmänge kohta, ma tahaksin ka ümber muuta Silveri peale. Ükskord, kui me temaga Silveri fänniarmee. Jaa, kui me temaga Burger Kingis ükskord käisime, siis ma ei unusta kunagi, kui ta selle krooni endale pähe pani. See muutis minu elu perspektiivi lihtsalt. Tervitused Silverile ja aitäh küsimuse eest. Jaa, täname. Aga tal oli minu arust jätkuküsimus ka. Jaa, tal läks edasi veel. Ega oligi ju, okei, jah, lemmikmängija ja... Ei, tal läks edasi, tal oli minu eest see, et kellega vist oli kõige ägedam, kellega välismaalt kõige ägedam oli koos mängida. Kellega tahaksite mängida või olete mängida? Vist kõige ägedam, kellega te olete äkki koos mängida. Jah. No oli vist, et kellega tahaksite, no ühesõnaga vahet ei ole, aga te võite ühesõnaga vastata. No võin öelda, kõige lahedam koos mängida, ma ei teagi, ilmselt vist oligi äkki Isaac Robinson, kui ma mängisin koos, oli nagu siuke veits, no ta väga sümpaatne ja oli nagu vahva ja oli näha, et ta on keskendunud oma mängule, aga kui ma peaks valima kellegi, kellega ma tahaks mängida koos proodest, siis Rickiga võib-olla oleks päris huvitav. Ma ütleks, et Alden Harrisega oli päris äge mängida, siuke väga laadna tüüp ja mina tahaks mängida Pauliga koos. Kellega ma üldse välismaalt koos olen mänginud? Sa oled välismaal üldse mänginud? Tams. Oled sa välismaal üldse mänginud? Konopistes käisin seal... Juho Parviainen. Juho on legend. Mu lemmikmängija on see, kes see tüüp oli, kes Soomes odaviskaja oli, kes viskas mingi Spike Highselt 160 meetrit fore. Ma mäletan, Villota mängis ka temaga koos. Virkala, mingi Virkala. Teemu Virkala. Teemu oli legend. Aga kellega tahaks mängida? Mul kohe, kui ma selle küsimust nägin, mul laksust oli esimene mõte Nate Sexton. Tundub siuke overall chill guy ja me oleme enam samas vanusegrupis ka mõlemad üle 40 palju oleks nagu elust rääkida temaga. Jaa, kindlasti ma arvan küll. Aga see oli viimane küsimus. Peame valima ühe lemmik. Jaa, peate küll, jah. Mina ütleks, et see oli see, minu jaoks oli see, mis oli kõige suurem struggle. Et sellepärast, et see pani mõtlema ja see pani tegelikult ajas tagasi vaatama, et kuhu nagu ma olen hetkel sellega jõudnud ja kus ma sellega enne olin, et ma ei tea, kuidas mis teile tundus. Struggle'i küsimus oli lahe. Ma nõustun. Siis on otsustatud. Jah, mis tahad nimega öelda? Raul Vastak. Palju õnne, Raul. Ja tõesti, see on tõesti väga hea küsimus. Ja. Palju häid küsimusi ei küsida ka ja jõuame järgmises saates. Praegu on küll see, et eks mõned kommentaarid olid, et võiks pikemale ja edasi, aga ma arvan, et me jääme enam-vähem oma liistude juurde, proovime tunniga hakkama saada ja siis on see, et jääb see podcast veel värske ja selline, et ei hakka nagu liiga seda venitama, nii et tänud kõigile kuulamast ja järgmise episoodini loodame, et tuleb neid ikka veel. Ja, täname kuulamast. Tšau.